بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 138-гӀа суннат ду вай. ХӀара سنة الصلاة بالسجدة والإنسان فجر الجمعة. ПӀераскан денахьа Ӏуьйра ламаз дечу хенахь, ламаз тӀехьа сурат Сажда бохуш дерг, сурат Инсан бохург дешар ду иза. ТӀаккха хӀара жайна яздинчо долош хӀара дуьйцуш боху, Ӏибадатах уггар боккха болуш болу кхетамах хӀун ду хьуна аьлчи, иза пайхамар вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо лелийна долу хӀума, цо лела ма-дарра хьо тӀаьхьавазар ду боху. ТӀаккха цхьа а цуьнах хьо юха а ца ветталуш, шеконе а ца оьгуш, къийса а ца къуьйсуш, иштта хӀунда диний, вуьшта диний бохуш дерг дуй. Иза а ца лелош, цо дина долу Ӏибадатехь хьо цуьнан тӀаьхьавазар, иза уггар боккха кхетамах бу хьуна боху. ТӀаккха къаьстина умур ат-тавкъифийя олуш долу хӀуманна хьокъехь, хьан иштта меттиг ахь лаьцна хилар, иза гуттар а коьрта ду хьуна боху. Тавкъифий дерг шарӀехь ду хьуна, Делера субхьанаху ва таӀала хӀума хӀокху кепара билгалдаьлла аьлла цхьа сецна хилар дуй, тавкъиф бохург хӀума сацийна хилар бохург ду-кх, сацахьа дина иза, Дала иштта де, вуьшта де аьлла билгалдина, шен пайхамар Къуръан чохь хилийла иза, я пайхамарехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилийла иза, билгалдина хиларца. ТӀаккха ахь цхьа хьо къахьега волавелчий, хьайн хьекъалций, ойланций хьо тӀекхуьур воцуш долу хӀуманна хьокъехь къаьстина ду хьуна, хьо пайхамарна тӀаьхьавазар дуй, оцу хӀуманна тӀехь иза коьрта ду хьуна боху. ТӀаккха, масалан, ламаз тӀехь, марха кхабар тӀехь, тӀаккха цхьана кепара Дела хьахавар тӀехь, хьаьж дар тӀехь, тӀаккха эхартах болу белхашех, масалан, вайна къайлаха даьккхина долчунах теша везар, хӀара иштта, иштта ду хьуна аьлла билгалдинчу хенахь, ахь хьайн хьекъалца мел къахьегчий хьо тӀекхуьур воцуш долу хӀумаш хьокъехь, и санна долу хӀумашкахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай тӀаьхьа дозу боху. Юха а ца детталуш, цхьана хӀуманехь шеконе а ца оьгуш, я къийса а ца къуьйсуш, хӀара иштта хӀунда ду, хӀара вуьшта хӀунда дац ца бохуш дуй. ТӀаккха оцу сунанашех, и сецна хила долуш долу суннаташех дара хьуна боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ламаз дара цхьа билгал долу сураташ дешарций, цхьа билгал йолу хенашкахь. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайга цо омра дина боху. Вай тӀаьхьадазарций омра дина цо вайга, ша деш долу ламазан, и цхьана кепара хийца а ца хуьйцуш, дӀаса а ца сеттош, я гал ца доккхуш, я хийца а ца хуьйцуш. ТӀаккха Абу Сулайман бохучо дийцина, пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу хьадисехь аьлла цо, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «وصلوا كما رأيتموني أصلي». Аша ламаз дойла, ша ламаз деш шуна ма-гарра. Цундела вай хӀинца вай деш долу ламаз пайхамар ма-аллара до вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай лаамашка и дилча, цхьамма цхьаъ де бохуш, вукхо важа де бохуш ду хьуна, массо а агӀор кегор дара иза, цундела нехан хабарш, нехан ойланаш Ӏадда а яйтина, вай оцу хӀуманна тӀехь хӀун до? Цхьа а кхин хаттар хӀума а доцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра до-кх вай иза. Оцо санна даре терра бен ду хьуна, кхечу кепара и дан мегар доцуш. ТӀаккха цуьнан суннаташех дара хьуна боху. Цо пӀераскан денахьа, Ӏуьйра ламазехьа, дешара Саждат бохуш долу сурат, иза кхоъ патар ду цуьнан. Кхо страница ю цуьнан, оцу сурате. ТӀаккха Суратул Инсан ду, иза ши патар герга ду иза. ТӀаккха дин цхьа патар ду, тӀаккха важа шолгӀа патар цхьа ши могӀа боцург, дин патар, ну, ши патар герга ду-кх иза, дахаллехь. Бухарис дийцина хьадис даладо-кх Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, аьлла: «كان النبي صلى الله عليه وسلم», элча вара хьуна боху, «يقرأ في في الجمعة, пӀераскан денахьа, في صلاة الفجر, Ӏуьйра ламазехьа, ألف لام ميم تنزيل السجدة. И сурат Саждат дешар цо боху. ТӀаккха: وهل أتى على الإنسان حين من الدهر. Иза суратул Инсан долуш, сурат чу хьахийна долу, и дӀадолучу хенахь иштта ду-кх иза. Суратул Инсан дешар цо боху. ТӀаккха и ши сурат дерриге дешар цо боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, полностью доьшуш хилла и сурат. ТӀаккха: ولم يكن يختار آية السجدة. И Саждат бохуш долу сурат дуй, оцу юккъахь цхьа меттиг ю дуьйна, дӀо сужуд дан дезаш йолу меттиг, Къуръан тӀехь вайн билгалйина йолу, сужуд деш йолу меттигаш юй, царах цхьа меттиг оцу сурат юккъахь ю. ТӀаккха цо и меттиг хьалоций, оцу сурат юккъера и меттиг хьаоьций, цуьнан хьалхарий, цуьнан тӀехьарий долу аяташ доьший, юккъера и цхьа аяташ хьа а хоржий, уьш доьший Ӏад ца Ӏара и боху. كما يفعله بعض الناس اليوم. Тахана цхьаболчу наха и дар санна, тӀаккха и дех сурат деш дуьйна, ле тӀаьхьахӀиттинарш дуьйна, реза ца хилахь, аьлла далахь, ле кхечу бахьаненна далахь, масаланна, и дин сурат ца доьшуш цхьаболу имамаша доьшу боху, и саждат деш йолу меттиг юкъа а йоуьйтуша, и цхьадолу аяташ доьший, тӀаккха шолгӀа ракаӀатехь дуьйна, вукху суратул Инсан юккъера цхьадолу аяташ доьший дуьту боху. ТӀаккха и деш дацара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар доьшучу хенахь и сурат дерриге дешар боху. Дуьххьарлерниг, юха шолгӀа сурат дерриге юьхьера чекхдаллалц доьшуш хилар цо и боху. ТӀаккха, ولا أدري боху дуьйна, шена ца хаьа боху, хӀун ду те эцу нахана моьттуш дерг, хеташ дерг, тӀаккха хӀун яра, أن المراد بقراءة سورة السجدة هي آية السجدة تحديدا. Хьадисехьа и сурату сажда дешар аьлла деана ду боху. ТӀаккха и сурату сажда доьшар аьллачу хенахь, церан кхетам мичара баьлла кхеташ вац ша, оцу юккъера цхьадолу аяташ дешар цара бохуш дерг цара мичара хьаэцна ца кхета ша боху тӀаккха. То есть и цхьаболчу оцу имамаш и деш долу хӀума, иза суннатана хилпало йолуш нисло и боху, хӀунда аьлча суннатехьа и дерриге дешар дара боху. И цара дешшам гал хир ду боху дац иза, ламаз кхочуш хир ду церан. Делахь суннат кхочушдина хир дац цара аьлла гӀерта иза дуьйна. ТӀаккха, ولا حجة لمن يقول боху. Олуш волчунна ала дуьйна бало бух ма бац хьуна, цуьнан далил ма дац хьуна боху. إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يطول في صلاته بالناس. Цхьаболчу наха олуш долу хӀуманна хьокъехьа дан бало бух бац церан боху. Нахана хьалха а ваьлла, цо ламаз дечу хенахьа, ламаз нахана дах ца дора цо. Олуш болчарна, шаьш и деш долу гӀуллакхехь, царна и далил дац боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйна хӀинца и сураташ доьшуш хилара аьлча, тӀаьхьахӀиттина нах болуш доьшуш ма хиллий цо иза. ТӀаккха и оццул тӀаккха деха лоруш дац иза. Вай кхин доцу дан марзделла иза. ТӀаккха вайна цхьа патаре вахвелча стаг дуьйна вахвелла хета вайна. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелийна долу суннатехь го вайна, и ламаза деха хирг ца хилара, масалан, Ӏуьйра ламазехь цо оццул и доьшуш хилча, нахана ницкъ бийр болчу кепара цо лелош ма ца хилла иза. ТӀаккха, لأن التطويل أو التخفيف أمر نسبي боху. ТӀаккха и дехий доцу ламаз хуьлу бохуш долу хӀума, иза относительный хӀума ду боху. Цхьаволчунна, ахьа и сурат сажда дешчий деха деш хетар дац, а цхьаволчунна къулхӀ доьшуш хилчий деха хета и дуьйна. Цхьамма Къул хӀуваллахӀу ахьад дерриге деш хенахь аьлла боху боху цхьаболчара, онахь и сурат дац дан мегаш да дац те аьлла. Цундела цхьаволчунна шен иймане хьажа хир ду-кх, шен ламаз тӀехь йолу дог-ойлане хьажа, тӀаккха шен хьоле хьажа, и ламаз деха хетар, доца хетар, иза мелла относительный хӀума ду боху. ТӀаккха والمعيار الدقيق боху. ТӀаккха и хӀума билгалдийр долуш долу цхьа мера хила ма езий, цхьанна дукха хета и, вукхунна кӀезиг хета и. Делахь нийса дерг муьлхарг ду аьлча, миӀяр хӀун ю боху, и цуьнан бустам, нийса болу бустам муьлхарг бу боху. هو سنة الرسول صلى الله عليه وسلم боху. Элчано лелийна долу суннат нийса болуш болу бустам бу хьуна боху. И ламаз деха хиларехь я доца хиларехь хьажа волавелча, пайхамар муха дора и хьажа, пайхамар хӀун сураташ доьшуш хиллера хьажа, ТӀаккха хуур ду хьуна, эхь ламаз эхь доцу дахь, я деха дахь, я хьо ницкъ беш валахь вацахь а, тӀаккха эхь дийриг нийса далахь дацахь, элчан суннате хьаьжча хьуна гур ду хьуна боху. وهي في فجر الجمعة تكون كما وضحنا. Рузбан денахьа Ӏуьйра ламазехь и деш долу сунната, и вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь ма хьахадара ду боху и суннат. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши сурат билггал дина харжа хӀунда хаьржинера аьлла хаттар вай дича боху. Рузбан денахь Ӏуьйра ламазехь и ши сурат харжар бахьана хӀун дара аьлча, فهذا لم تصرح به الأحاديث. Хьадисашкахьа иза билгал дина дац баха. Цуьнан бахьана хӀара дай, важа дай, важа дай аьлла, билгал дина дац иза. ولعله, хила тарло и боху. ХӀунда аьлча оцу сурат чохь деана хилар, адам кхоллар. Адам кхоллар дуй, и хьехош оцу юкъахь хилар. Къемат де гӀаттар оцу юкъахь хьехош хилар. Ялсаманен чу бахар оцу сураташкахь хьехош хилар. ТӀаккха и дерриге белхаш ду хьуна, я хилли, я хир долуши белхаш ду уьш боху оцу пӀераскан денахь. ХӀунда аьлча Абу ХӀурайрас дийцина хьадисса вай хьалха и далийна хила долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «خير يوم طلعت عليه الشمس». Шена тӀехь малх гучубаьлла долу денош уггар гӀоле долу де, يوم الجمعة ду хьуна. ПӀераскан де ду хьуна, فيه خلق آدم, цуьнан чохь Адам кхоьллина, وفيه أدخل الجنة, оцу денахь и ялсаман чу а вахийтина, وفيه أخرج منها, оцу денахь оцу чуьра ара а ваьккхина иза, ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة, къемат де гӀоттур ма дац хьуна пӀераскан дийнахь бен, аьлла долу оцу хьадисехь и билгал долу. Цундела и суннат лардан гӀортийла вай боху. وألا لا نلوم أو نعتب على من قرأ بالسورتين بدعوى أنه أطال. Нагахь хьалхаваьлла волу имамо и ши сурат вайна хьалхаваьллачу рузбан денахь, Ӏуьйра ламазехь, пӀераскан денахь цо, масалан, и ши сурат дешахьа, вай оцу имаман бехкаш ма биллийла боху. Цуьнан тӀехьа хабарш ма дийцийла вай, ма дахде ахьа и ламаз бохуша, и ма бахийла вай баха. بل نشجعه وندعمه. Муьлхха а вай баркалла олуш, Делахь ма дика дийшира ахьа аьлла, поддержать до веза и боху. ХӀунда аьлча цо кхочушдинарг пайхамар суннат долу дера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ولنتدبر في معانيهما, церан маьӀнашкахь ойла еш хилийла вай, ففيهما من الخير الكثير, цаьршинна чохь гӀуно дукха долуш долу дика ду шуна, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма бе, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.